Jangx Nqaatv Lorz Wuom Hopv. Baengh orn nyei lomh nzoih zueiz. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Baengh orn nyei, ih zanc mbuo buatc mienh aengx gauh camv deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jangx jiex gorngv nyei ziangh hoc yie buatc mv bung mienh camv, mv bung zoqc oc. Haaix nangx hnyouv deix oc. Mbuo baaux jienv nzung mingh, buatc camv jienv mingh. Zien nor mv zeiz gorngv hnangv taux gorngv mienh camv mbuo daaih hengv, mv baac weic zuqc mienh camv mbuo yietc zungv juangc daaih Ziouv ceng, mbuo yietc zungv daaih taux naaiv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei naaiv fingx jiex wuic. Laengz zingh Tin-Hungh. Fingx jiex naaic mbuo Janx-Meigaa waac gorngv revival. Revival naaic hnangv mbuo a'daaih aqv, hnangv mbuo nziuv dongz daaih a'daaih aqv. Liuz janx dorh ga'naaiv daaih corc mbuo, zoux mbuo aengx nangh daaih. Lorqc naaic se dongh wuov mbuo Janx nyei waac cingx daaih hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv taux dingv jiex wuic naaic bun mbuo yietc zungv jiex daaih hnangv zipv mbuo mingh gau nziex mbuo nyei youh baamh nqaai aqv. Mv baac mbuo daaih duqv daaih taux naaiv ih ndorm, ninh aengx duqv dingh njiec hitv kuonx, mbuo dingh wuov Singx Lingh nyei youh oc. Liuz hnangv naaic mbuo jiez gorn dongh wuov ih ndorm, mbuo ndaangc zinh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm, dorh jauv mbuo yietc bun cong-mengh mbuo nyei njaaux nyei fin-saeng.